Hola colegas seguidores de mi canal. En este video les quiero hablar un poco, ¿verdad?, de lo que es una falla en las lavadoras Samsung, que es que cuando están agitando, nada más cuando están tallando, restregando, ¿verdad?, dicen algunos países, cuando hace para atrás y para adelante, ¿verdad?, con agua, que está lavando. Eh, Nada más en ese rato hace ruido, ¿verdad? Incluso hasta sin ropa hacía ruido. Entonces, nada más les quiero mostrar las partes que están envueltas en este tipo de falla. Eh, la única que no está aquí ahorita el clutch motor, ¿verdad? La parte el motorcito que jala y suelta el mecanismo, ¿verdad? Lo jala para hacer chaca chaca, para lavar, así, y lo suelta para hacer spin, ¿verdad? ¿Por qué? Porque estas son las partes que vienen, ¿verdad? Estas son las originales de la lavadora que trae. Estaba haciendo ruido, entonces van así, ¿verdad? En esta posición, así la estaríamos viendo, ¿verdad? Dentro de la lavadora, exactamente así, cuando la está uno viendo de frente. Cuando la lavadora va a hacer spin, ¿verdad? Deja caer así, perdón, este debe de estar trabadito aquí adentro, ahí. Así. Cuando está lavando es así, ¿verdad? Y cuando va a exprimir, ¿cómo se dice? A centrifugar, la suelta para abajo, ¿verdad? La suelta para abajo, entonces cuando está así, que la suelta hacia abajo, lo que hace es que pega nada más, va a chocar con esto aquí abajo, ¿verdad? Para que el movimiento del motor agarre la parte de afuera, la tina de metal, ¿verdad? La tina completa. Cuando el motor mueve para el otro lado, la separa y solamente lava, ¿verdad? Solamente va a mover la chichita de en medio, el agitador nada más. Para hacer spin, vuelve a bajar y jala toda. Si no hace ruido, es porque estas partes están buenas, ¿verdad? Y porque este de adentro también todavía está bueno, ¿verdad? La parte del el engrane de adentro, el interior está bueno, este está bueno y esto está bueno, ¿verdad? Si al centrifugar no hace ruido es porque eso todo está bueno. Casi nunca es una falla en el motorcito del clutch, ¿verdad? Lo que más bien provoca esta falla, que es particular en esto, ¿verdad? Es que esto ya está muy rebajado, ¿verdad? Eso suele pasar. O ya sea que esté quebrado, ¿verdad? Que tenga aquí alguna estrelladura aquí en medio y cuelgue, no lo levanta parejo, ¿verdad? O esto esté también totalmente quebrado, pero esto es una falla que no es muy fácil distinguir, ¿verdad? Si se fijan cómo está como en rampa, ¿verdad? Está así, ¿verdad? Como en diagonal. Déjenme mostrarles una que no es nueva, pero está buena, ¿verdad? Debió haber estado jalando. Si la guardé es porque estaba trabajando. Esta es la vieja, es la que la vamos a cambiar completa, ¿verdad? Y como si viene completa, pues es mejor ponerle la que guardé completa. Obviamente ahorita le voy a dar una engrasada. Miren, si se fijan, si se fijan, ¿verdad? Esta que tengo como de, ¿cómo le dicen eso? O sea, reuso. ¿Sabe cómo carambas dicen en México? Unas partes de México. Esta es la que guardé, ¿verdad? Si se fijan, se ve notablemente, ¿verdad? Menos desgastada hacia abajo, ¿verdad? Es solamente como un par de milímetros. Pero pues con esos, de repente van a ser suficientes para que esto ya sea, ¿verdad? Que roce acá arriba, ¿verdad? Y ese es el matraqueo que se oye, que roza ahí arriba, o que todavía alcanza a pegar abajo, ¿verdad? Todavía alcanza a tocar eso allá abajo y ese es el ruido que se está escuchando. Entonces, esta la recuperé, entonces déjenme ver si, déjenme darle una engrasada y la vamos a probar. Si no, ahorita saco otra, ¿verdad? Pero una de estas debe de quitarle el ruido y tengo confianza en que esta lo va a hacer. Vamos a engrasarla y ahorita vamos a ver qué tal charcha, ¿verdad? Vamos a usar un desarmadorcito delgadito.
Esto pues les recomiendo echarle un poquito también aquí un poquito al plato, ahí lo miro reseco y yo no lo limpié. Estas sí las limpié, ¿verdad? Para ponerlas aquí porque no es bueno que agarren nada de tierra y eso, ¿verdad? Ya les había dicho que cuando vamos a desarmar una de estas es bueno de una vez ponerla rápido, ¿verdad? Ya media vez que esté limpia. Y esta no se ve, no tiene nada de residuos de tierra. Y por lo menos unas 3 esquinitas vamos a echar un poco de grasa. No lleva demasiado, ¿eh? Porque en muchos lugares cuando hay polvo, pues más rápido se le va a pegar el polvo. Nomás es un poquito para que silencie el ruido y sola se va a dispersar, ¿verdad? Con la subida y bajada del engrane solo la va a ir dispersando poco a poco. Es probable que en las primeras vueltas la oigan un poquito ruidosa, pero no lleva demasiado, ¿verdad? Si se fijan, ese original no trae demasiada grasa, entonces no es necesario ponerle una plastota ahí ni nada, ¿verdad? Se fijan, mira, nomás es una embarradita leve, como si fuera ¿cómo se dice eso? Una, una capa leve, una partícula leve, ¿verdad? Nada más una embarradita. Entonces se me fue la palabra eso en español. En inglés se dice algo así como film, ¿verdad? Como si fuera una encintada, pero de grasa leve. En todos los engranes, ¿verdad? Se le pone un poquito y también a la parte aquella que es como tenedor, ¿verdad? Que es el shifter, en inglés se le llama así. Ahí le vamos a poner también una leve capita para que cuando ensamble no esté ruidosona. Que esto no le va a quitar el ruido si trae una falla, ¿eh? Eso no, olvídense, no es para eso, no. Ya cuando si poniéndole poquita grasa hace ruido, entonces hay que revisar, ¿verdad? Que no esté algo mal. Incluso al resorte también es bueno darle una estiradita leve, porque obviamente ya debe de haber perdido un poco de esto. Pero esto no es para esto, esto es al contrario, esto está empujando para el otro lado, pero el motor tiene la suficiente fuerza para moverlo, o no hay problema que lo abramos. ¿Verdad? Eso es nada más para que siga haciendo su trabajo por unos años. Porque se acomoda el engrane, ¿verdad? Por abajo. Le echamos una levecita aquí alrededor. Y ahorita la vamos a armar. Y ya ahorita ya saben, esto es bien sencillo, ¿verdad? Esto nada más trae 4 tornillos. El bracket, ¿verdad? Este bracket que es por seguridad. Ese va al último, ahorita la va a calar sin ese. Trae un tornillo ¿verdad? Una tuerca, perdón. En algunos es tornillo, en este modelo es tuerca, ¿verdad? Samsung usa estas tuercas para amarrar el rotor, el rotor. Y esto nada más lleva 5 tornillos, ¿verdad? Estos 5 tornillos del número 2 Phillips, ¿verdad? Nosotros le decimos cruz en México. En algunos lados, digo en Guadalajara, en algunos lados de México también le dicen de estrella. No, para mí parece más una estrella que una cruz. Una cruz que una estrella, perdón. Por eso nosotros le decimos de cruz, ¿verdad? Porque está como cuatro extremidades, ¿verdad? Eso sí es una cruz, no como la cruceta de las lavadoras, que les llaman cruceta y nomás son 3 picos. ¿Qué onda con eso, verdad? ¿Que no se supone que una cruz son 4? Bueno, vamos a armarla y ahorita vamos a ver cómo queda, ¿eh? Pues miren, ahí ya ensamblé el clutch, ¿verdad? Y pues como podrán ver, ¿verdad? Esto casa bien. Todo entra bien suavecito, ¿verdad? Media vez que guían el pin que va aquí, ¿verdad? El que va a mover el motor clutch. Ya nomás esto entra, casa bien suavecito. Y pues aquí nomás se asegura uno de esto, ¿verdad? Que gira bien y todo. Lo gira uno para no oír que no se oiga un traquetreo, ¿verdad? De algo así muy obvio. Y pues esto se mira como que está bien, ¿verdad? No vemos nada quebrado aquí alrededor ni nada. De una vez se inspecciona, ¿verdad? El motor que no esté tallado, que no haya rastros de que alguna piedrita o algo haya entrado y
y haya trozado el embobinado algo, ¿verdad? Y pues vamos a ponerle el plato y atornillarlo para darle una calada. Bueno, colegas, vamos a conectarla. Y si todo salió bien, a la hora de ser am, agitado no debe de hacer ruido, ¿verdad? 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Es 17 en el delay in y luego dejamos apretado Start para que entre al menú de diagnóstico. Ahí está, dice AS, ya entró al menú. Vamos a avanzarlo. En el primero cierra el lag. El segundo saca el agua. El tercero echa la bomba de agua fría. Echamos poquita. 4 la bomba de agua caliente. Perdón, la primera era la del dispenser del cloro. Esta es el agua fría. Y luego sigue el agua caliente. Es que varía de un modelo a otro. Ahí debería de estar echando agua caliente, pero no la tengo conectada, ¿eh? Y luego ya enjuagar el lavado. Vamos a ver. Miren. Allá embragó. Y ahí está. Ya no hizo ruido. Y eso era todo, muchachos. Así de fácil es esto. ¿Verdad? No hay mucha ciencia en esto. Como les digo, al puro inspeccionar, ¿verdad? La parte. Vamos a regresar el tripié. Al puro inspeccionar la parte, ¿verdad? Yo le vi ese defecto. Estoy pensando en hacerlas en el 3D printer estas. Tal vez funcione, pero no en el material que normalmente se usa, yo creo que en epoxi. Pero esto lo venden, pero es caro, ¿verdad? En realidad, para la cosilla que es, y casi siempre este es el que se daña nada más. Normalmente estos todavía están buenos. Pienso que cualquier manera, ¿verdad? Para otro trabajo ya nada más aquí esto, ¿verdad? Lo marco que esto está mal. Pero pues ahí está. Ahí la vieron ya trabajando. Ya no hizo ruido. Espero que les sirva, ¿verdad? Para cuando se topen con eso. Recuerden, nada más, incluso sin ropa, ¿verdad? Hace ruido nada más en el agitado, ¿verdad? Esto es, ¿verdad? Lo que lo provoca. Que Dios los bendiga, muchachos. Si no se han suscrito, suscríbanse. Si les gustó, denle like y prendan la campana para cuando les llegue otro. Recuerden que no, a lo mejor no lo ocupan ahora el video, pero tal vez en un par de días, un par de semanas, y se les venga a la cabeza rápido, ya saben por dónde va la cosa, ¿verdad? Se les va perdiendo el miedo a los trabajos. Nos vemos, muchachos. A la próxima.